Fórum Organizasaun Naun Governamentál Timor-Leste, FONTIL, hato'o keixa ba Komisaun Anti-Korrupsaun kona-ba partisipasaun membru governu na'in hitu, inklui ema 120 ne'ebé partisipa Expo Dubai 2021. Fórum Organizasaun Naun Governamentál Timor-Leste, FONTIL, hato'o keixa ba Komisaun Anti-Korrupsaun, hanesan Polísia Espesiál Kombate Krime Korrupsaun, relasiona partisipasaun membru governu na'in hitu no delegasaun na'in 120 ne'ebé partisipa iha Expo Dubai. Keixa ne'e hato'o iha edifísiu KAK, Farol Dili, kuarta-feira semana ne'e. Daniel Santos do Carmo hateten, keixa ne'e bazeia ba Kódigu Penál Timor-Leste, artigu 13/2014, ne'ebé fó dalan ba ema indivíduu, koletiva, sidadaun sé de'it bele hato'o keixa ba Polísia Espesiál Kombate Krime Korrupsaun, KAK, wainhira deskonfia aktus ka partisipasaun iha Expo Dubai. Tuir FONTIL, delegasaun ne'e fó prejuízu ba Estadu lakon osan. NGO Forum lori ami-nia informasaun sira, keixa formalmente, bazeia ba Kódigu Penál Timor-Leste, mai hato'o ami-nia keixa ba iha Komisaun Anti-Korrupsaun, hanesan Polísia Espesiál ba Kombate Krime Korrupsaun. Keixa ne'ebé ami halo ne'e relasiona ho keixa ba membru governu na'in hitu, ministru, vise-ministru na'in hitu, no mós ho delegasaun 120 pessoas ne'ebé ba partisipa iha Expo Dubai 2021. Razaun ami mai halo keixa ba KAK, tanba tuir informasaun dadus sira ne'ebé ami hetan, katak delegasaun ne'ebé partisipa iha Expo Dubai fó prejuízu ba Estadu. Signifika Estadu lakon. Entaun, Kódigu Penál Timor-Leste, artigu 213, 214, fó dalan ba ema indivíduu, koletiva, sidadaun sé de'it, bele hato'o keixa ba Polísia Espesiál Kombate Korrupsaun hanesan KAK, wainhira ami deskonfia katak aktus ka partisipasaun Expo Dubai nian, Timor-Leste iha Expo Dubai, fó prejuízu ba ita-nia Estadu ka halo ita-nia Estadu lakon. Entretantu, Prezidente Komisaun Anti-Korrupsaun KAK, Komisáriu Sérgio Hornai, rekoñese, tuir Kódigu Prosesu Penál instituisaun hotu-hotu bele hato'o keixa ba KAK hodi rejista no fó kontinuidade ba prosesu hirak-ne'e. Tuir Kódigu Prosesuál Penál ne'ebé mak eziste iha ita-nia rai ida-ne'e, katak instituisaun hanesan Ministériu Públiku, órgaun polísia kriminál hotu-hotu ne'ebé mak eziste iha rai ida-ne'e, bainhira iha keixas, bainhira iha denúnsia sira ne'ebé mak hatama mai instituisaun, instituisaun nia obrigasaun para atu bele simu, rejista i fó kontinuidade ba iha prosesu ida-ne'e rasik. Com certeza, atu to'o iha ne'ebá presiza halo análize ida kle'an, i depois halo ninia sekuénsia sira, tuir marxas prosesuál sira ne'ebé maka tuir ona ita-nia lei sira. FONTIL liuhusi keixa husu kapturasaun membru governu na'in hitu ne'e, hanesan hanoin husi parseiru FONTIL. Reportajen Celestina Falo, Freddy Nascimento, Televizaun Timor Post.